Po, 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 tù allora, u più forte, u più forte. Cosa ci hè? Un mese per avè l'appuntamentu per quellu brevettu, portu u tippu quì stamatina, davanti à a porta ùn c'era nimu. Era quì? Hai sunatu? Ùn c'eri micca! Cumu? Ti dicu ch'era quì, mi ricordu. Ma mi monta micca a sega, era localizatu nant'à u telefonu quassù in Aiacciu. Tù stamane eri appressu à l'Aiaccine. Ma cumu, credi più u telefonu chè à mè? Iè, iè, era marcatu nantu. Ma quessa allora a vogliu vede. Faci più cunfidenza à l'iPhone custì chè à u to amicu di 20 anni. Ah, bravo, bravo. Ah, quessa allora a vogliu vede. O Balancia, o Balisancia. Stamane u caffè hè bonu. Oh. Mì, u ghjurnale dice chì pè i duttori simu in zona d'action prioritaire. È allora? È allora, allora vole dì chì manchemu di duttori è chì u guvernu aiuta quellu chì si vole stallà quì. È bè, dicu, quand'eru merre eiu in paese, i duttori c'eranu. Invece chì avà ci hè Bonì, a mo figliola, chì hè meressa. Ahi. Avà serà colpa di a vostra figliola. Ma voi, voi, invechjate! È senza duttori, in paese ùn pudete più stà. Ma eiu sò in piena salute, sò, nò? Ah, iè? È s'ellu ci vole à fà operà? Operà di cosa? Operà, operà da puzza di pedi, tè. Puzza di pedi? I mo pedi sentenu à mandarina, madame. O di a prostata, o di l'Alzheimer, o di u rumpistacchisimu. Vabbè. Allora hai cuminciatu cusì, và. Bonnie ? Oui ? J'ai vu. Vu ? À la salle de bain. J'ai vu, je me suis penché, j'ai vu. Là. Ah, ça ! Bonnie, je perds mes cheveux, c'est affreux. Mais non, mais non. Mais si, mais si ! Vous, c'est les cuisses et les fesses qui morflent. Oui, sympa, je te remercie. Mais nous, c'est les cheveux. Est-ce que tu m'aimerais encore si j'étais chauve ? Mais enfin, qu'est-ce que tu racontes ? Tu vas pas devenir chauve. Non, mais tu réponds pas à ma question. Est-ce que si j'avais plus de cheveux du tout, tu m'aimerais encore ? Tu sais, aujourd'hui, ils font des implants au top. Ah, c'est bien. Je te remercie. Non, mais c'est vrai, Claude, on dirait des vrais, hein. C'est bon, hein, c'est bon. J'aurais dû me taire, hein. Ùn a possu vede. Quale? Quella puffa, a nova panatera. Ch'hà fattu? Ch'hà fattu? Ghjè chì parla cusì. Oui, oh, bonjour, comment vous allez, oh, depuis le temps, cù u so picculu surrisu falsu, i so vestiti di... Ghjè più bella chè tè. Iè, ùn a supportu micca. Ch'ella mori. Sta, eh? Sta puffa. Chì faci? Nunda. Mi facciu un selfie annerbatu per internet. Aspetta, ùn eramu micca pronti, rifemu. Ah, Orlandu. Ti devi appena avè pigliatu l'appuntamentu cù un urologu. Un urologu? È per chì fà? Perchè sti pochi tempi vi scurdate assai. N'avemu parlatu digià. Ah bon? Ùn mi ricordu micca. Cosa dicu eiu? Oh, u sai, facciu per ride, facciu, nò? Iè, voi ridite, ma à a vostra età ci vole à fà pianu. Avete avutu un AVC. Pudite ancu fà un Alzheimer, quella sà. Sai ciò ch'omu dice? Nò, cosa? Omu dice chì ci hè duie sorte di vechji. Quelli chì anu l'Alzheimer è quelli chì... È và bè, manciamu subitu. Oh, u sai, eiu, ùn si pò più ride in sta casa. Bè. Ma ùn face micca ride! È cosa ùn face micca ride? Oh. Ma chérie. Chérie, j'en peux plus. Avec ces deux métiers, mairesse, bergère, il faut que j'en quitte un, écoute. Surtout que j'en peux plus, moi, elles m'épuisent toutes ces chèvres. Oui, oui, tu as raison, tu as raison. Et la bergerie, elle coûte plus que ce qu'elle rapporte, alors... Ah non, mais attends, je parle pas de mes bêtes, là, hein. Ah, et c'est les villageois que tu appelles les chèvres ? Ah, et les vraies chèvres, tu les appelles comment ? Mes bébés. Ah. Mais alors, quand tu me dis mon bébé, tu me compares à un animal ? Mais non, c'est affectueux. Ah. Chèvre, va. Oh, chì puzza! Oh, ci hè un topu chì hè mortu in qualchì locu. Eh? Ma sì tù chì puzzi cusì? Oh, ma chì dici? Ah, forse saraghju eiu. Ah, iè? Allora venarai à truvà mi da quì à dui o trè dusce. Oh, ma vengu di piglià ne una. Ah, forse u sapone naturale senza chimichi. È u stizzu? È bè, hè fattu cù un cacatu di ghjacche. Ah, iè, forse subitu piglia à l'impruvisu, voilà. Oh! Oh, ma cun tè hè sempre listessu. È eiu ti parlu di natura, di rispettu di l'ambiente, è tù ùn vedi chè e minuzie.